ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kejutsi ajo Rajen Ingti ahem me chopidet. Kheroni Press Club ningkan 17 kechok arni katalon. Rongkhang KCS Zone pen tame phong 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje along prekjam ason kachepatedun pen kehai anong-e kachepalongdun. Karbi Anglong Live abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Therepo niphai 5 arni mate ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kejutsi aningve Taralangso aklam along kedo Rajen Ingti ahem kopi koson pen lone me kechopidet ajok hem ahormu pen chenglok ke-ongdung atangka kanahok. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kejut aningve penang an arat atum aning arong chipipon rintilo. Bonta labangso Taralangso aklam adunghet kedo Rajen Ingti ahem me kechopidet abangke isi ningduk meme alam. Kedamtang Therepo niphai 5 aningve porphai 9 malom Taralangso Karbi People's Hall adung kedo Rajen Ingti ahem kopi koson pen lone me chopidetlo. Bangso ahut tongsekot pen Riso Nimso Rong Aje along kebipon fire brigade atum adim aklong an paledunsi me akar pamepdunlo. Bonta me hem ahormu kedo pen chenglok kabirti atangka setame pajokpon un-edetlo. Kadokave lakh 10 sose akanahok dolo pusi kesung kephovek ahem atum pen pachini. Osomar atum bang thom do, bang thom tame a room kaprek kaprek saide. Pen itum tame thangta extra room do, aluhi room do, common room do, la kadokave. Documents penang an document an abangke, neli methang document an abangke kejok longdun, athema neli gari alongsi CBS. Lasi baki kini a document an abangke osomar pen chenglok hem asor kadokave document an tame sita kelongdun ke avelo, sob me chopon thailo. Patta sota an tame chopon thailo. Pen hem abangke ajat ahormu ta chelongdunde pinlo pule pudet ta. Mane heno la nelo. Choi ke nelitum la la non chingthang plok achoi an aperi chotlo. Anparke ajat ta avedetlo. Me chopon thailo. Lapen tang. Si bor-ilo, lapen jongsi laso ke bor-ilo jongsi kethe keding ta nangcherapdunji pute labangke neli pen abang most welcome. Jongsi ningkan sam pen nangpidunji pu tangte. Same neli pen abangke je nangpidunvek nang, nangrapdunvek nang pu aphan abangke neli abangke lake puji ajakong ta avedaji apot. Lasi rat aphan kadokave aphan ta chiningrilo. Je komane jongsi, oh, ningkan sam pen pine sikai si nina tame pajirdun abang ning hang do pu tangte labangke neli pen abangke kurvangthu lapen anuttin tame jongsi nangrap thekthedet apot neli dun ta thekthelo pu abang ta kalidet nang, je rong isi punon, rup isi punon lapen apar tame itum longri isi natlo, emethang Karbi akhei saidelo, lasi mo aphi tame anuttin tame ephrang alam ke chipu thekthedet apot pule mesen pen do nang, thak nang pu abang ta neli ahin pen mathadam lapen neli ahin pen tik chebor-iji aphansi bor-ilo lapen la non mar ke nelitum kedo athai anta kavedet ason athai, chingthang kave ason athai si kedo athai anta kavedet ason athai. News report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Labour Union along mate Karbi Anglong Labour atum keklem kedam asai along Karbi Anglong Autonomous Council penta nangcherap nangchetudun pen ardi nangkipidun kenangsot pusi West Karbi Anglong Labour Union amaiphu kachiningri padopon. Non kevangji Aru achiklo niphai 1 mate May Day ketalondunji aphan kevangji Therepo niphai 7 pen 8 arni Langhan LP School pathu aklam along arsikjit pen West Karbi Anglong Labour Union atum pen maipi mate chingki chingvai ponji aphan chesik ponlo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron atum nangkachetongdun pen nangkacherap nangkachetudunji aphan kachopha padoponlo. Lapen kevangji May Day katalon along ardi nangpidun vektha pusi WKALU amaiphu Madhav Kramsa pen chiningri pon. Ilitum International Labour Day mate labangso May Day aphan nelitum si non arni along apor pensi nelitum chesik chedang ponlo. Lasi nelitum ephrang labangso se kangthur ponji aphansi ilitum sitame Karbi Anglong along ta ilitum methang aniyom niti do lapen ke isi jutang jubat do, lasi lahai kapave ponpeji aphansi nelitum la International Labour Day ahut sitame laso nelitum pado ponji lapen ke prekjam ason sitame doji lapen awareness sitame nelitum labangso ahut kadoji pusi nelitum matha ponlo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong along council kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM mate Doctor Tuliram Ronghang alangli kachari pon dak Karbi Anglong Council along sitame alangli nelitum Labour Union aphan matha pon pen alangli ilitum aphan labangso ardi kepiji aphan, lasi nelitum nanglitum aphan isi nangchiningri mate isi pachini pon abangke ilitum dak West Karbi Anglong along sitame MLA do, MLA Rupsing Teron lapen ilitum MP sitame dak West Karbi Anglong Dongka alongsi dolo. Lasi ilitum labangso ateng pen keklem kedam ponji aphansi isi kethenei organization pina International Labour Organization pensi neli West Karbi Anglong District neli amahang pathelo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2005 There achiklo Kheroni arlo lapen adung arai arat atum kesung keboi kaningri asi armung sorkar athengno kapale un-e ason an kapale unji aphan pura bangso ahavar arlo ajahak ariso ejang atum chelangsi Kheroni Press Club amahang pathek ponlo. Bangso arni along pachetondunsi pini Kheroni Agriculture IB along chingrumsi ingdeng 17 kechok Kheroni Press Club mahang kethek arni katalon pon. Bangso ajaimek along kechengsi asai ason KPC alama maiphu Mohon Teron ahin pensi pangjar ponlo. Bangso aphi mei pado ponlo. Mei along alohi aman pen Krishna Verma pen chenglok pherangke klembangphu bangphi atum chetongdunsi mesen pen mei pachun pon. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Karbi People's Hall Taralangso jutang aklam along phong 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kechengsi arni pen kejut arni an jutang aklam along prekjam kachepate kapaman pon along Rongkhang KSS pen tame kechengsi ano-e kachepalongdun. Karbi People's Hall Taralangso jutang avaikang along prekjam ason kachepatedun pen kachepahaidunji aphan pura Rongkhang KSS atum pen tame kelun kekan kacharli kachepadukpik pen ajok penang asengkan abangke kachepahaidun ason ongmuchotlo. Lasonsi ha imu alamo kachepatedun along pen Mensing Engleng kechengsi ano-e chepalongdunlo. Klimsomar lun sampung kachepatedun along pen Kaveri Senarpi tame kechengsi ano-e chepalongdunlo. Kai alamo kachepatedun along setame kechengsi ano-e Babu Inghi si longdunlo. Hirjir ketok kachepatedun along pen kechengsi ano-e Sheila Timungpi pensi chepalongdunlo. Lun sampung so arlo pen Harchina Timungpi pen tame kethom angdeng chepahaidunlo. Pongsi kibur kachepate along pen Jameson Hanse tame kethom angdeng haidunlo. Lapen bong-oi alun kachepatedun along pen Ramson Hanse, Basapi Englengpi atum kethom angdeng chepahaidunlo. Rongkhang KSS achunbang Sarlangtuk Terang pen Karbi Anglong Live aphan nangkethandun ke, jutang aklam along aningkanvang pen peningsi kehaidun ano-e ongmuchotlo. Lapen nelitum best team anke pening undundedetlo setame kevangjilang aningkan angbong Rongkhang KSS pen best team kachepalongdunji aphan ansose nelitum Rongkhang KSS along klemrapet atum an pen bor-i ponthubomji pusi nangpachinidun. Kardom, Karbi Anglong Live, nelitum aphan pini jutang jubat mate KYF kejut pen nelitum hem nangchelelo, lasi hem nangchele pen nelitum aphan nangkongri ta pachoro parlo. Nelitum chepatedun lake son 45 bak, 45 angbong pen nelitum kehaidun pini, haidun abang ke lalo, nelitum ha imu alamo, labang ke first lo, lapen ke lun sampung, la so arlo lo he, Klimsomar he di, lata kechengsi angdeng lo. Lapen hirjir ketok, lata kechengsi angdeng si longlo, lapen kai alamo kethan, lata nelitum kechengsi angdeng si longlo, anong-e. Lasi nelitum kelong kechengsi anong-e abang ke phli, lapen kethom anong-e abang. Ning pente pining si nelitum haipiklo. Ke hai abang ke asap so lit chet lo. Pining abang ke kethom, pining abang ke nelitum throksi an longdun. kevangji aningkan abangke nelitum ansose kelongji, kelongponji aphansi chesik ponpo. La-an longji, la-an longji pu abang chipre khelo sitame nelitum mo la Golden Jubilee ahut abangke best team kevanji aphansi chesik pon. Best team longvek nangji. Halapu jutang aklam along kachepatedun pen kehaidunvek abangphu pen setame kevangjilang aningkan angbong ke ansose kachepahaidun thuthekji aphan ansose kabor-i padopon thuji puta nangthandun. Neli la kai lamu kethan ajai mek abangsi neli chepatedunlo. Sa nangli ko-an angdengsi haidun-iklo? Neli kechengsi anong-e si chepalongdunlo. Do, neli ansose ako lachot kali, ason tin ta ejak ke pining ke phli si longchot. Seta moning aningkan abangke angton ta first long-etji aphansi neli ning arlo kechesik do. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai kethom arni Saphapani Thekong Ingti Kathar arong along Mendu Lindu kecho. Karbi Karbak atum hako pen nonpu anta Mendu Lindu kecho padoponbomlang. Laso ateng pen pachetongdunsi kedamtang Therepo niphai kethom arni Saphapani Thekong Ingti Kathar arong don krethrok arong asar Hiki Kathar ahem along Mendu Lindu kecho asai dengponlo. Labangso amei kedo-un ahut, labangso arong along ningkan esek pen kadokave keklempon nangji, kedampon nangji asai, keso ke-un-e ahut kacherapon nangji abidi sore heihui setame chingvaipon. Lapen anparta kecharli anat kepaprangpon nangji abidi sore heihui kachethan chemun setame padopon. Labangso amei ingsamjin pen padoponsi kadokave rong isi arnam angno ahirjume chohang pen pajutpon pamelo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.